Chini tiprasa dopani kepal batam jan engka jasa jaga thangibo thuyo eba bothar jago abo kahe kok mangsa khanai tongsu. Lai thane sala khorsa tiprasa sikla hanyo hai gari accident ngai thujauka. Aunor kubino khanaka jora kolok romai nukungo rang puisani Biyal eba birman kalai tamanogoi nukuni bosa chela buma bufano Samung phiogna hani sakbaitang Samung khalai rang ajina wan sumabai tele morani takuk Juwel deorma Assam haste thangi arno tra gari chalugoi kisemisa rang aji tongsamani phiaba laithane saloke o mone Juwel deorma bini chalugmani tra gari pane accident ngai rest and peace eba thaitangjaka bahage tra gari bai accident ka a kongno sukurbi sana sakang jeng puileno sithai kalayo a tra gari wa khorongni driver tongo Juwel deorma and bini loki te khorsa driver tongo a bagi sikang pulia Juwel deorma tra gari chaluk tongpro ekdom kaham korongno thanglai tomani lamatei but lama ortek sogi keno Juwel deorma bini loki tonai te khorsa driver no nung waisa saluk sidi hne seat change khale thang tomani phiaba te lama ortek sogi keno logini driver te khungsa gari kotoro ekdom speed ke thutai rima bai Juwel deorma a gari bisingno khitar jagi eba tok jagi langma choi thang jaga rest and peace of one chugi naki belana kharima chisa monai Juwel deorma ni bagai tongthai nok huk ya kari Assam thangi Samung khlai buma bu phana kisemisa chobanani emang wan suma bai Assam thangi tra gari chaluk tongi jamani but kapal hamya birman jorale teba accident engise dosa kotor kalai thangsu paithakok jeng kok gobang sakre chigunsa kono sachinai kapal hamya jorale teba hamya ungu hini agini nana thago kapal boi wansu kamani a kok se nama kahai matongsu a bagi police jotono sajawo gari ba chalok laifano yakra debra khel khai truk truk ke chalok ladi jeng srapsan bisingono kahmo ongi mano eba hamyabo ongi thangmono a kongno joto dara ba tolte manachong wansugoi nale jadi te o biduni kok thai kok samani nini khawo nangsaka hankai nini gana gini tongnai je bad eba gari chalnai dara bai hayaki manai pano o video share kardi borbok abono nogi khanai kaham hamya wansugoi naithung te video na participant nama bagi bele plekin hambai